Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Di sini saya sedikit akan berbagi tutorial cara mengetes dinamo secara simple ataupun secara manual. Di sini yang perlu kita persiapkan yang pertama kabel steker, yang kedua kapasitor, dan yang ketiga steker cok dari arus listrik. Oke, untuk tidak berlama-lama, gimana sih caranya untuk mengetes suatu dinamo secara simple, secara manual? Yang perlu kita perhatikan, yang harus kita kuasai, yang pertama, dinamo harus kita kuasai, kita cari mana kabel setrum. Untuk tahap pertama kita cari kabel setrum suatu dinamo mesin cuci. Ini dia yang warna hitam. Langkah yang pertama yang kita harus lakukan, kabel setrum dari dinamo ini kita satukan dengan steker bebas dari positif. Ambil dari salah satu kabel ini kita satukan. Ini kita satukan begini. Setelah itu ini kan masih bersisa dua kabel. Yang dua kabel tersebut ini kita gabungkan dengan kabel dari kapasitor yang dua ini. Caranya ini bebas, tidak berpola, bisa bolak-balik karena arus kapasitor kan sifatnya bolak-balik. Setelah itu kan masih bersisa dari kabel stop kontak. Ini dia kabelnya, masih bersisa satu. Ini kita masukkan di antara sambungan dua kapasitor ini, dua kapasitor ini dua kapasitor ini yang nyambung ke kapasitor. Kita pilih di antara satunya, boleh yang satu ini, juga boleh yang satu ini, dan juga boleh yang satunya lagi, bebas. Ini ya, anggap aja kita kemarin nih, kita ambil dari salah satunya. Nah, setelah itu kita hubungkan ke stop kontak yang ini. Di sini kita bisa mengetahui bagus atau tidaknya suatu dinamo masih bisa dipakai atau tidaknya suatu dinamo. Kalau dia masih bagus, maka mesin ini berputar. Tapi kalau sebaliknya, kalau dia tidak bagus, bisa kita lihat di sini tidak akan pernah berputar. Ini kita cokkannya, ini kita cokkan. Kita bisa mengetahui bagus atau tidaknya suatu dinamo. Kalau masih bagus pasti dia hidup, tapi kalau enggak, udah tidak layak dipakai, dia tidak akan pernah berputar. Kita coba. Di sini dinamo tidak bisa berputar. Oke, ini
inilah cara simple cara mengetes dinamo secara manual.